Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, эфиргэ кэрэ кистэлэҥэ уонна бүгүҥҥү эфири иилээн-саҕалаан ыытыаҕым мин Туяра Алаас. Буоларын курдук бүгүн алтынньы 14 күнүгэр бэнидиэнньик күн дьэ кыһыммыт саҕаланна, кырыа кыһыммыт кэллэ диэн этиэххэ сөп. Россия үрдүтүнэн бу күнү Бокуров күнэ диэн ааттыыллар эбит. Онуоха буоллаҕына бу кыһыны кэлбитинэн, ото сололоммут, кэпсэтэрбит-ипсэтэрбит элбээтэ. Бүгүҥҥү теманы биһи ырытыахпытын баҕарабыт, ото бу оҕону иитии хайдах ситиһиилээх оҕону иитэбит диэн куруук биһи ыйыталаһан кэпсэтэн тахсабыт. Онуоха ыалдьыттарбыт бүгүн бэйэлэрин историяларын кэпсиэхтэрэ, олус элбэх кэпсээннээх кэллилэр, онон биһигини кытта буолуҥ. Уонна көрүҥ, сэргээҥ, кэрэни кэрэхсиэхэйиҥ тэбис-тэҥҥэ. Ити курдук кэрэ кистэлэҥэ биһиги бастакы ыалдьыттарбыт аҕа уонна оҕо кэллилэр. Айыы кыһатын үөрэнээччитэ уонна Айыы кыһатын оскуола аҕа түмсүүтүн чилиэнэ Александр Семенов уонна Роберт. Роберт тохсус кылаас үөрэнээччитэ уонна бу ыалы биһи көрдөөн дьэ буламмыт буолан наһаа үөрдүбүт. Бу Александр оҕо иитиитигэр олус улахан болҕомтону уурар аҕа буолан буоллаҕын дибэт да биһиэхэ кэпсээҥ эрэ бу аҕа түмсүүтүн туһунан бу хайдах баар буолбутай уонна тоҕо бу түмсүү билигин туох диэххэ билиҥҥи кэмҥэ улахан туһалаах оҥорорун. Үтүө күнүнэн тахсыылаах күнү баргытыгар баҕарабын. Биһи аҕа түмсүүтэ 2012 сыллаахха тэриллэн учууталлар көҕүлээһиннэринэн уонна аҕалар туруорсууларынан хомулламмыт бастатан туран Тойон Өһүө диэн основной состав хүббэ биир киһилээх. Онтон бастаан олох аҕыйах этибит, кэнники эбиллиммит балачча буоламмыт основной состав Тойон Өһүө диэн. А так бэйэбит Айыы кыһатын иһинэн оскуола мустуута аҕа баһылык диэн бэйэбит тэриллиилээхпит. Онтукабыт официальная регистрацията суох. Бэйэбит баҕа өттүбүтүнэн онтон хамсыы имсии сылдьабыт. Бу түмсүү буоллаҕынан сүрүн оруола тугуй? Бу оҕо Оттон бу тэрилээһиммит диэн уол оҕону иитиигэ, уол оҕону такайыыга бу куорат оҕотугар оһуоба наадалаах диэммит куоракка үөскээбит оҕолорго бу биһи сахалыы бэйэбит дьарыкпытын, бэйэбит хайдах тугу тэриллэрбитин, игиннэрбитин көрдөрөр гына диэн суолталаах, сыаллаах, соруктаах үлэлээн саҕалаабыппыт. Ону бастакы хамсааһыммыт ол бириэмэҕэ муҥха этэ. Саха киһитэ тахсан күһүн аайы муус аннынан муҥхалыырын уопсай маннык түмсүү буоларын биир санааҕа биир санааҕа биир сомоҕо буоланнар түмсэннэр үлэлииллэрин андьакка оттон ол аҕаттан сөбүлүү истэллэр. Муҥхаҕа иһи хаһан бэлэмнэнэн саҕалыыгытый? Биһи сылын аайыттан уолаттар эрэ сылдьаллар дуу? Хайдах? Биһи сылын аайыттан хара маҥнайгыттан холобура сыллааҕы турумнааһын оҥоробут. Бу аҕалар уонна учууталлар диэммит маннык-маннык былааннаах үлэлиэхпитин наада диэммит. Төһө маннык хаччытын игинин тугун хайдах гынабытый диэммит оннук сүбэлэһиим бу соторутааҕыта эрэ буолбута. Оннук мунньах тойон өһү мустаммыт кэпсэппиппит. Оннук суолталаах туохтуубут турумнаан бараммыт дьэ бу бастатан туран муҥхаттан хаҕалаан байанай күрэхтэһиитэ буоллун, сайыҥҥы лааҕырдар буоллуннар барытыгар эргиччи оннук былаанынан үлэлиибит. Онтон бу муҥхаҕа оҕолор хас саастарыттан сылдьар? Хаһыс Муҥха үс саастарыттан, ээ үһүс класстан диэн. Үһүс класстан ыла диэн этэ. Ону бастатан туран бастаан уолаттары эрэ дьэ барабыт диэн. Это билигин буллаҕына онтукабыт эбии хайдан ийэлэр эмиэ туруорсаннар бу кыттыстылар. Кыттыстылар. Ийэлэр да сылдьаллар, аҕалар сылдьаллар, уолаттар, кыргыттар. То есть бары түмсүүлээх буолар туһугар диэн. Роберт эн бастакы муҥхаҕын өйдүүгүн? Өйдүүбүн. Аха, хайдах ааспытай, ханна буолбутай? Аан бастаан, оттон нара намҥа олааччы биһиэхэ муҥхаларбыт оттон Ол этэн буоллаҕына бу муҥхаҕа оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаҥҥын аан бастаан биллэҕин дии. Аан бастаан барбытым бастыгы иккис кылааска этэ. Уонна сорохтор Хойутаан барааччылар уонна онно интэриэһинэй хокулааччылар хойутаан бардахына. Хойутуу бардаха дии. Ону туу куоттаралларый? Оттон хаамыы интэриэһинэй бу ийэни тардарга уонна туох ойбон тэһэргиин. Уонна Халлыбатаҕын да таан бастаан бараҥҥын хандаары куттама бу ойбонну ойгин арай муус алдьанан түһэн хаалыа диэгин. Оо. Оо. Аан бастаан үөрэнэ хаалаан бас оттон оттон туох үөрэнэн истэххинэ куттаммат булаалаан. Мин аан бастаан муустун охтон түһэмньи куттанар этим ойбонтон. Ол иһин билигин куттаммат булаабытым. Онтон бу атын оскуолаҕа ин доҕоттордооххун да эн эмиэ баара буолуо дибат. Тото ол эн бэйэҥ үөлээннээхтэргэ кэпсииргэ туох диэн ылыналларый бу муҥхаа сылдьабыт, оскуолабытынан өссө ханна бу эбии баран дьарыктанабыт, үчүгэй баалааҕырдадаахтарын иһин билэбин бу. Быйыл холобура Роберт Эр Хоһуун диэн бу Өймөкөөҥҥө сайыҥҥы лааҕырга тиийэн атырдьах ыйыгар тиийэннэр Өймөкөөҥҥө баран лааҕырга сылдьыбыттара. Онно сылгы иитээччи киһини кытта билсэммит, көрсөммүт, онно тиийэн үлэлээннэр, көмөлөһөннөр оскуолабытыгар икки убаһалаахпыт. Оттон биирдэрэ тый буолла уже. Оннук били хамнастарын оннугар оскуолаҕа диэннэр этинэн диэбит курдук, эт тугунан диэбит курдук именно иитии, то есть именно тыыннааҕынан биэрэллэр булла дии. Этинэн буолбакка тыыннаахтыы биэрэллэр. Ону оскуолабытыгар холобура билигин ол көҕүлээһиммитинэн икки биир убаһа, биир тый. Быйыл бараннар буллаҕына күрүө тутта окко кыттыһыахтаахтар этэ, көмөлөһүөхтээхтэр этэ, ону дьылбыт күммүт туран биэрбэккэ күрүө тутуутугар мас кэрдиитигэр баран үлэлэһэннэр Николай Викторович Андреев диэн математика учууталын уонна буржуа учууталын кытта бараннар үчүгэй баатыхынньанан үлэлээн, хамсаан, сири-дойдуну көрөн Кырдьык оннук буоллаҕа дии. Өймөкөөҥҥө оттон хас биирдии хаһыырыйын олохтооҕо да тиийбэтэх буоллаҕа дии. Оттон Өймөкөөҥҥө ыһыдьаҥын туох дии санаатыҥ? Өймөкөөҥҥө сылдьарбын туох аан бастакы оттообутум онно. Онно Оттообутуҥ. Онно үчүгэй этэ. Оҕолору эҥин кытта билсиспитим, оонньообуппут. Онлааны аан бастаан барарбар үрэҕэлдьээбитим. Маспар иин барарбар. Онтон малаан үөрэнэ хаалбытым. Өссө орукмаабытым. Онно аныгыскы ыһыкка иин барарым булакайын. Өссө да барыахым баара сылдьаҕын дии. Онтон бу ол ата оскуола тэрийэн ыытар буоллаҕа да бу Өймөкөөн бу лааҕырдар хайдах баар буолла? Лааҕырдар онтон төрөппүттэр уонна бу манна хайдах үлэлэһэҕитий? Лааҕырдар онтон бэйэбит толкуйбутунан аҕалар уонна учууталлар диэммит сүбэлэһэммит тэрийэн ыытабыт. Оскуола лааҕырдара холобура соҕуруу дойдуга кытта тиийэ бараллар. Онно төрөппүттэр кинилэр спонсордар иҥин булан кэлэн көрөн хамсатан киһилии кэпсэтэн барыта бэйэ күүспүтүнэн диэбит курдук хантан даҕаны туохтаабакка бюджеттан иһин харчы туохтаспакка барыта бэйэбит көҕүлээһиммитинэн барар ис санааттан диэбит курдук. Онтон бу Александр оҕо иитиитигэр наһаа улахан болҕомто уурар эбиккит да бу билиҥҥи оҕолор иитэргэ туох киһи хайаан да өйдөөн көрүөхтээҕий уонна ууруохтааҕый болҕомто? Бу оҕону иитии диэн онтон дьахай уустуктаах суол. Киһи барыта этэргэ дылы бастаан төрөөтөҕүнэ кини барытын сатыыр, барытын оҥорор киһи төрүүр дии саныыбын. Ону бүтүнүүтүн такайан бэйэтиттэн киһи бэйэтин оҕо бэйэтэ бэйэтиттэн булан таһаарыахтаах диэн туох тугу баҕарарын, тугу сатыырын көрөн ол иһин оҕону арааһынай дьарыгынан барытынан дьарыкта таһатыахха наада. Холобура билигин бу Роберт бастаан баскетбол билигин баскетболунан дьарыктанар. Хайыҥҥы бириэмэҕэ велосипедтиир, били трекинговай диэн да Роберт. BMX. BMX, онтон били Трюковой велосипединэн дьарыктанааччы мунна. Велосипединэн дьарыктанааччы. Оннук Оттон көрөммүт онтон спорт өттүгэр баран туох өттүгэр оҕо сылдьан үҥкүүнэн дьарыктаммыта спортивные бальные танцы диэн. Ону хаһыс даҕаны Москваҕа кытта тиийэн үҥкүүлүү Ата үчүгэй. Оннук бэйэтэ дьарыктанар. Онтон бу Айыы кыһатыгар мин уопсайынан икки уолум иккиэн үөрэнэллэр. Ити бас кыра уолум Олимпиадаҕа кыттар буолан бу бүгүн кэлсибэтэ. Инньэ гынан анараа уол буллаҕына арыый даҕаны математический склад ума диэн. Буол буллаҕына арыый даҕаны спортивнай оҕус, туох оҕус хамсаныылаах, эмсэниилээх Өттүмнээх уол. Өттүмнээх оҕус уол. Ол тайын хас оҕолооххунуй? Мин уопсайа үс оҕолоохпун. Биир кыыстаахпын, кыра кыыс. Уонна икки уоллаахпын. Ото уолаттар буолла кыдьыки. Отто бу билиҥҥи төрөппүттэр биһитини көрөн аайылар республика бүтэ республика өттүттэн бар хас биирдии муннугуттан уонна туох баҕа санаалаахха да киллэргэ. Баҕа санаабыт диэн доруобай буолун, чөл буолун, сахалыы сиэрдээх, майгылаах буолун диэн. Онтон бу оҕолору уолаттары иитиигэ? Уолаттары иитиигэ онтон бэйэм даҕаны киһи мунар ыпсанан иһэр бэйэтэ даҕаны ханнык баҕарар туохха этэргэ дылы киһи бэйэтэ мунар ону оҕо бэйэтэ ардыгар такайан биэрэр ардыгар дьону кытта сүбэлэһэҥҥин көрсөҥҥүн киһи быһаарсар бу оҕону хайдах иитэргэ диэн. Оттон саха киһитэ быһыытынан холобура саха оҕотун саха уол оҕотун сиэрдээх майгылаах бэйэтин то есть сахалыы көрүҥнээх иитиэххэ наада диэн онтон санааттан бу уолбун уолаттарбын Оннук көрө Александр махтал эйиэхэ бүгүн буола бу бириэмэ булаҥҥын кэлэн кэпсэппиккэр, сэһэргэспиккэр уонна бу улахан холобур буолаҕын биһиэхэ аҕа киһитэ буйан курдук буоллааны бары көрөөччүлэрбит атта астыммыт буолуохтаахтар кытаатан буоллаҕына бу оҕо итиитигэр кыттыһан иһиҥ диэн Роберка эйиэхэ үөрэххэр үрдүктэн үрдүк ситиһиини, кыайыыны-хотууну, эһи дьиэ кэргэнитигэр отон доруобуйаны баҕарабын уонна махтанабын манна бүгүн кэлэн көрсүбүккүтүгэр, кэпсэппиккитигэр. Махтаныахайыҥ өссө биирдэ биһиги ыалдьыттарбытыгар. Билигин биһиэхэ ыалдьыттыы кэлээри олороллор олус интэриэһинэй элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн. Маныаха көрүөххэйиҥ кинилэр тустарынан сюжет. Уон оҕону сүрэҕэр бигээн, биэбэйдээн, олоххо көтүппүт герой ийэ, 35 сыл быыстала суох үлэлээх Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх учуутала, маҥнайгы Россиятааҕы ийэлэр, республикатааҕы төрөппүттэр форумнарын хас да төгүллээх туруу кыттыылааҕа Дария Федоровна Яковлева. Бэйэм туспунан кэпсиир эбит буоллахха, мин дьикти остуоруйалаах, дьикти олохтоох дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэн, олоҕу сыаналаан улааппытым диэн бэйэбин көрөбүн. Ол курдук мин аҕам барахсан сэттэ оҕолоох огдообо хаалар, биирдэ ону ыалга иитийэх биэрбэккэ барыларын иитэлир уонна биһи ийэбитин үрбөстээх кыыһы алтон чаһаастаах киһи кэргэн ылан кэлэн дьэ олорон биһиги алтоҕону төрөтөр, инньэ гынан биһи 13 буолан улааппыппыт. Төрөппүттэрим сылаас хойдоругар үөскээн, кинилэр көмөлөрүнэн, харалталарынан элбэх оҕолоох ийэ дэтэр үрдүк дьолу биллим. Онон мин ийэлээх аҕабар махталым муҥура суох диэн кэпсээнин саҕалыыр. Сүрэҕин аҥаара тапталлаах кэргэнэ Дмитрий Николаевич Яковлев олоҕун барытын эмиэ оҕо иитиитигэр анаабыт Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна. Кинилэр биэһэнчэ сыл анараа өттүгэр көрсөн, таптаһан, аал уоттарын оттубуттар. Оскуоланы бүтэрээт, Бүлүү педучилищетын бүтэрэн, онно баран үс сыл үөрэнэ сылдьан бу олоҕум аргыһын Бүлүү педучилищетыгар биир эрэ сыл физкультура отделениета аһыллыбытыгар үөрэнэ кэлбитэ уонна дьонно бүтэрэр сылбытыгар, үһүс сылбытыгар биһиги ыал буолбуппут. Хадан аҕыс кылаастаах оскуолатыгар Кини физкультура учууталынан, мин начальнай кылаас учууталынан бастакы кылааска бастакы оҕолорбун ылбытым. Эдэрдэр бииргэ буолуохтарыттан биир тыынынан, биир ыра санаанан салайтаран, инники олохторун, кэскиллэрин оҥостон барбыттара. Дьэ ол дойдуга сытан, биһи хадаҥҥа сытан эрэн, бастакы оҕобутун ыарахан сылдьан, маннык дьэ баҕа санаабытын инникибит туох буолуой диэн интэриэһинэй бааты куруйсар эбиппит. Остуол уҥуор маҥаар олоробут уонна дьэ бачча сылынан эн биһикки туох диэн суруйсуохпутуй диэн хорук суруйабыт. Кини суруйар, ону мин ааҕабын. Уонна иккиэммит киэнэ элбэх оҕолоох буолан олорор ыал туһунан бэйэбит баҕа санаабытын. ырааҕы өтө көрөн суруйар эбиппит. Яковлевтар дьиэ кэргэҥҥэ эмдэй-сэмдэй оҕолоро оскуолаҕа үөрэнэр да кэмнэригэр күннэтэ кинилэри иитиигэ, такайыыга, онтон олох киэҥ аардыгар сирдииргэ барыларыгар бастатан туран аҕаларын оруола улахан этэ диэн Дария Федоровна кэпсиир. Ахсыс оҕолоноллор хаҥа дьиэ туттан дэриэбинэҕэ зал, физзал дуо дииллэрин курдук улахан дьиэни туттан онно киирбиппит. Хас биирдии оҕо тахсыыта үөрүү, дьиэҥ ып-ыраас, сып-сылаас, эбиллии, оҕо үөрүүтэ-көтүүтэ, онтон үөрүүттэн үөрүү баран иһэр. Бу орто туруу бараан дойдуга Айыһыт хотун бэйэтинэн түспүтүн кэриэтэ кэрэ киһи Дария Федоровна дьахтар дьоло, күүстээх дьиэ кэргэн оҥкула туохханый диэн ыйытыыга. Эр киһини киһи хайаан да сыаналыахтаах. Эр киһитэ суох, аҥаар кыната суох мин көтөр кыаҕым суох. Дьол диэн барыта, туох үчүгэйим барыта дьолум дии саныыбын. Халлаантан кэлбэт, барыта бэйэҥ эмиэ онно кыттыгастаах буолуохтааххын. Дьол кэлэрин күүтэн олорор хатаммата буолуо диэн саныыбын. Дария Федоровна наһаа үчүгэй этиини эттэ. Дьол кэлиэ диэн кэтэһэн олорбоппун диэн. Бүгүҥҥү ыалдьыттарбын өссө биирдэ билсиһиннэриэххэ наһаа үөрдүм, долгуйдум иһи бүгүн биһиэхэ кэлбиккитигэр Дария Федоровна Яковлева герой ийэ, Саха Республиканы үтүөлээх учуутала, ырыаһыт уонна кини кэргэнэ Дмитрий Николаевич Яковлев ыал аҕата, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна. Бу бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт олус улахан историялаах дьонгут дии. Бу барыта бүтүн буоллаан эһи хас оҕолооххутуй? Уон оҕолооххут Этте уол, үс кыыс. Этте уол, үс кыыс. Онтон сиэннэргит? Сиэннэрбит түөрт дончалар. Түөрт. Түөрт донча. Түөрт донча сиэннээххин барыта. Тыы, олус баай дьиэ кэргэн эбиккит эһиги. Дьэ мин олорон баҕаба ханаан хас биирдии оҕо түөртүү оҕолоох буолан түөрт уон иэннээх буолуохтаахпыт диэн айылҕаттан көрдөһө саныыр этибит. Онтубут отто этэҥҥэ буолуо диэн хака харыстыырынан түөрт сиэннээхпит диэн ити кэпсиибит билигин. Наһаа үчүгэй дии. Онтон бу билиҥҥи эдэр ыаллар холобур элбэх оҕолонуохтарын игин хаан хадара куттаналлар, уонна оттон ыарахаттан даҕаны оттон киһи хадара чаҕыйар буоллаҕа дии. Ону бу эдэр ыалга эһи бэйэҕит буоллаҕына ханыыр этигит бу уонча оҕолонуохпут диэн, уон оҕолонуохпут диэн эрдэттэн хадара былааннаммыккыт дуу? Таайалга төһөнү биэрэн да оччону ылан иһиэхпит диэн биһи туохтаат былааннаатыбыт. Ону айылҕа ону биэрбит, онтон ордук биэрбэтэҕэ. Бэйэтэ хааччахтыыр оннук айылҕа. Биһикки өттүттэн элбэх оҕолоох ыал оҕолоробут. Онон оттон айылҕа бэйэтэ эмиэ оннук көрдөҕө. Аҕабыт тохсус оҕо дьиэ кэргэнигэр мин 13 оҕолоох ыалга тохсус оҕобун. Тыы. Вот. Онон элбэҕи куруук сэргии, элбэх оҕолоох киһи үчүгэйдик олорорун көрө улааппыт киһибит. Икки өттүттэн оннукпут. Ол иһин баҕарар этибит элбэх оҕоҕо. Кырдьык оннук буоллаҕа дибит да. Онтон бастакы иһиҥҥит хас саастаах? Бастакы иһиммит хүрбүт үрдэ. Хүрбүт үрдэ кырачааҥҥыт? Хаамай кырачааммыт алтайдаах. Тыы, дьэ куруктарын ба. Онтон бу оҕо иитиитигэр эһи бу уон оҕону иитэн таһаарбыт уонна сөтүөрдэн чэһиэннээх дьоннор буоллаҕына бу оҕо иитиитигэр киһи хайаан даҕаны тугу болҕомто ууруохтааҕый? Дьоттон сүрүн ыал эппиэтинэс диэн бар буолуохтаах хас биирдии ыалга. Хас биирдии холбоспут эдэр ыал толкуйдуохтаах бу кини олох олорорго санаммыт буоллаҕына, төрөөбүт оҕолорун улаатыннартаан, атахтарыгар туруортаан олох суолугар ыытарга бэлэм буолуохтаахтар. Оттон билигин хомойуох иһин ити арахсыы наһаа элбэх. Онотон туох да диэн киһи хатан этиэн билбэтим. Эппиэтинэс биир өттүнэн суох буолуо эбэтэр толкуйдаабаттар кинилэр арахсыы аҥаардас кимиэхэ дьайарын, дьайар аҥаардас оҕоҕо. Ону өйдүөхтэрин наада дии саныыбын. Ото холобур бу оҕо туһунан ханаан холобур бара тапталлар бүтэн хаалбыт буолааны хайдаҕый? Ону туох инниттэн этэллэр ди куруук таптал диэн бүтэн хааллым диэччилэр. Самое главное эппиэтинэси. мин холобура инники тутуом этэ. Тоҕо диэтэххэ эппиэтинэстээх буоллахпына, туохтан барытыттан, туохха барытыгар ыһыаннаһыам этэ эппиэтинэстээхтик. Саамай сөп. Оттон Дмитрий Николаевич онно туох дии саныыгыный? Оттон мин ити эмээххин эппитин курдук эппиэтинэс сүммүт наада. Мин дьиэ дьиэҕэ оҕону үксүн ийэ ийэ иитэр. Эр киһи буоллаҕына хонор-хоноһо сылдьар илдьит буоллаҕына. Булар-талар осуннан туохтаах. Мин оҕолору ити оторой-моторой онно-манна чаал хорудахха сылдьар буолбуттарын кэннэ ылсан үлэлиир идэлээтим уолаттары. Онон ити тиэхиньикэҕэ ыарааһын, үлэҕэ үөрэтээһин ол барыта улааппыттарын кэннэ оттон дьиэ иһигэр сылдьар бириэмэлэри инньэлэрэ дьарыктанар. Онон иньэр ололлухан оҕону иитиигэ. Өтө этэллэр дии, оҕо хаамай биэһигэр дылылар, үрүн туоҕа дииллэр, биэс сааһыгар дылы. Онно ол иньэ үчүгэйдик иитэр буоллаҕына тоҕо эмиэ туохтуур буолла. Алгыы итиллэн барар. Уонна кырдьаҕастар биһи Аҕа олох буоллатты кырдьаҕаһы бэлэми туохтаан киирэн олорботохпут. барар. Ото бу эһи дьиэ кэргэҥҥит ким холобур буолбутай бу оҕону иитиигэ, көрүүгэ, такайыыга? Бу ийэлэргит буолуо? Биллэн турар. Төрөппүттэргин аан бастакыннан көрөҕүн. Мин дьонум оннук олорбуттара, тоҕо мин куһаҕаннык олоруохтаахпыный диэн аныахтааххын. Холобура мин аҕабын ити кэпсээбиттэрин курдук, түөрт кэргэнтэн 13 оҕону төрүүр, биир да оҕону кимиэхэ да биэрбэт. Кини эппиэтинэһэ бэрт буолан, бултуу барарыгар улахан кыыһа көрөр. Уонна үйэтин тухары олоххо тардыһан дьахтар көрдүүр этэ кини. Уонна кэргэнигэ ыларыгар оҕото суох дьахтары кэргэн ылан бэйэтигэр сөп түбэһиннэрэн оҕолорун иитэлээбитэ. Уонна оччотооҕу бириэмэни санааҥ билиҥҥи бириэмэҕэ бары барыта баар. Талбыппыт баар. Отточчолорго барахсан бултаан иитэлээбитэ. Мин кини курдук ыарахан олоххо олорбоппун. Онон өссө сиэннэрбитин, оҕолорбутун өссө үчүгэйдик иитиэхтээхпит диэн саныыр буоллаҕым дии. Эдэрбиттэн. Оттон кини эмиэ төрөппүттэрэ эмиэ оннук балаһыанньалаахтар этэ. Мин төрөппүттэрим этэ биир эмиэ элбэх оҕолоох төрөппүттэр буолла. Ол холобур Кыччыгый буолаллар. оҕото дьон мин. Бу хэттуун биэһин буолла. Тыы, хэттэн биэһиҥ дуо? Онон этиэм этэ бу билиҥҥи кыргыттарга айылҕа төһөнү биэрэр да оччону ылан иһиэхтэрин наада уонна ону киһилии иитэр курдук өйдөөх-санаалаах буолуохтарын наада. Дмитрий Николаевич, ото бу билигин холобур аҕа иитиитин, аҕа оруолун туһунан наһаа элбэхтик кэтэбиттибит да хадара отон эр киһи хадара тэйэн хаалла, холобур оскуолаҕа эр да дьоннор үлэлээбиттэрэ отон ахсааннаах буолан турар. Ону бу эр дьону хайдах кыдьыктыы эр киһи курдук иитэргэ бу хэтте уоллаах аҕа киһитинэн киһи быһыытынан биһиэхэ то хүбүлээн биэрэрэ. Оттон эр киһини иитээһин диэн ол мин холобур уолаттарбын кытта туохтуубун. Мустаммыт сүбэ-ама туохтуубут. Үлэбитин ханна бары үлэ билигин үлэһит дьоннор, дьоннорум, уолаттарым бары үрдүк үөрэхтээхтэр. Онно оҕо төрөөбүт күнүгэр эҥин онно мустаммыт үлэни-хамнаһы ырытабыт уонна инники былааммытын онно син биир оҥостобут, хайдах туох буолуохтаахпытын. Онон ыалтан барыта тахсар уонна кимтэн да тахсыбат. Ыал бэйэтэ оҕолорун кытта ыкса сибээһи тутуһан дьаһан саһыйдар буоллаҕына оттон эн биир олох оннук бара турар буолла. Үчүгэй өттүгэр. Наһаа үчүгэйдик эттин дии. Наһаа элбэх төрөөбүт күн бырааһынньыктыргыт буолуо дии. Дьэ. Күлэллэр биһиэннэрэ. Отут күн киһилээх хабайба оҥороллор. Отто биһи отут киһилээх төрөөбүт күн оҥоробут диэн үөрэллэр. Дьэ ол бу иитэр суолтата наһаа элбэх. Ити аҕалара эппитин курдук итинник түмсүүлэр тахсаллар элбэх эрэ киһиэхэ. Оттон икки оҕону төрөөтөхпүнэ, хаамай эдэрдэргэ билиэм этэ икки оҕону эрэ бүтүмэҥ. Үһүс оҕо булгуччу баар буолуохтаах. Икки оҕо ииристэҕинэ, бэрт быдьарыстахтарына, атырдьах маһыныы икки аҥыы бараллар. Үһүс баар буоллаҕына, онно тиийэн ытаан-хоҥоон, иллээх-эйэлээх өйдөһүү таххар. Вот. Элбэх оҕо хаһан баҕарар күүстээх. Хараҥа да күҥҥэ, үрүҥ да күҥҥэ элбэх буолар, өйөбүл эрэ буолар. Оннук. Вот. Онон элбэхтэн куттанымаҥ. Төһөннө бөрө аһылыга суох ыппат диэн тыллаах этэ мин аҕам. Хаһан баҕарар ас көстүөҕэ элбэх буоллахпытына диэн. Ото аҕыйах киһиэхэ аҕыйах биэрэр, аҕыйах айылҕа оннук көрөр. Аха. Ол быһыытынан киһиэхэ эмиэ оҕо оннук буолуохтаах. Наһаа үчүгэйдик эттиҥ дии. Оннук. Онтон бу хас сыл эн үлэлээтиҥ оскуолаҕа? Мин 35 сыл үлэлээтим, 10 выпустаахпын, 10 оҕолоохпун, онон олоххо баайдык олордум. Уон олох дьоллоох дьыала буолан тахсыбыт эйиэхэ. Уонна бу бэйэм буллаанан элбэх оҕолоох ийэ быһыытынан билиҥҥи эттэхэ, билиҥҥи тылынан эттэхэ лайфхак таҕым буолуо туора. Бу дьиэни көрөргө да, оҕолору көрөргөр даҕаны туора бэйэҥ албастарын. Оттон мин үлэҕэ барытыгар Эр киһи да үлэтиттэн туора турбаппын. Ити эр киһи үлэтэ диэн буолбат. Тэбис тэҥҥэ кэргэммин кытта сылдьан үлэлиирбин астынабын. Ол иһин эдэр дьон бииргэ сылдьан туох баар ыараханы ааһалларыттан астынабын. Онон киһи ыал буоллар эрэ кэргэнин кытары бииргэ сылдьыахтаах. Оннооҕор Январь ыйга төрөөн бараммын тэбис-тэҥҥэ мас тиэйсэ таххар этим. Онно тахсаммын кинини кытта сырыттахпына, кини проблематыгар, техникаҕа алдьанан хаалар түгэнигэр иҥин өйдүүр буола үөрэнэҕин. Уонна самое главное биһиэхэ, ото главное диэн кырдьаҕастаах буоламмыт. Биһиги бииргэ сылдьар балаһыанньабыт үөскүүр этэ. Эбээлэр биһи тиэрэ түһэ диэн буолбатах этэ, эбээлэр барахсаттар биһиэхэ инэбит. Онон Мин билигин эбээ толоруохпун баҕарабын, оттон аһара биэрбэттэр, көҥүллээбэттэр, һааскы ыраатаары гынна, онон эһиги сынньаныҥ дииллэр. Оттон биһи инэбит барахсан тоҕуһуон эттэтигэр дылы хос сиэннэрин тэҥҥэ көссе олорбута. Ол миэхэ үтүө холобур буолар. Онон мин эмиэ оннук Сылдьыахпын баҕарабын. Биһиги эдэр эрдэхпитинэ бу кыанан бастаан кэлэрбит чугаһыгар маннык кыра уолаттары илдьэттии баран түөрт киэн уолу илдьэттии сылдьааччыбыт. Тыа сирин кытары сибээстэстиннэр диэн оҕолорбут быйыл сайын икки сыл бэйэбит кыайан барсыбатахпыт. Бараннар быйыл сайын 12 кээһиилээх оҕоту таайдарыгар көмөлөһөн туруорсан, үлэлээн-хамнаан буһан-хатан кэлбиттэриттэн олус астынныбыт. Вот итинник дойдуну кытары сибээстээн уол оҕону иитии боппуруоһа итиннэ сытар. Бэккэ эттин. Онтон кыыс оҕону? Дьэ кыыс оҕо буоллаҕына бити түөрдүөн чэһиэннээхпититтэн үс гыммыт биирэ эрэ кыыс биһиэнэ. Тыы, оччоҕуна буоллаана билигин булан реклама кэнниттэн өссө салгыы кэпсэтиэхпит сөп. Аһанан кылгас реклама биһигин кытта буолуҥ. Эфиргэ кэрэ кистэлэҥэ уонна бүгүҥҥү биһи ыалдьыттарбыт Яковлевтар дьиэ кэргэннэрэ кэлэн олороллор. Уонна реклама иннигэр отто бу кыыс оҕо иитиитин туһунан таарыйан ааспыппыт. Уонна кыбытын салҕыаххайыҥ эрэ. Биһи уонна оҕоттон үс эр кыыстаахпыт. Хобуоччулар элбэхтэр. Ол аата. Бу кыыс, бу кыыс уонна бу кыыс. Уолаттар тугу гыммыттарын кэпсии диэри дэлэхтэр. Ол гынан баран, кыыс оҕо диэн туһунан туора тутан тутан иитээһин биһиэхэ олохуох. Тэбис тэҥҥэ кыргыттар отох куһаллар этэ. Отто билиҥҥи сиэн кыргыттар оннук гынар кыахпыт суох. Ол эрэн, Син биир уолаттары кытта улааппыт буолан, кыыс оҕо уолаттары ордук өйдүүр буола улаатар быһыылаах диибин. Оттон уола суох иитиллибит кыргыттар ол оҕо ситэ өйдөөбөттөрө буолуо диэн. Олус сөпкө эттин. Дьэ, оччоҕо холобур туора хаалан хаалбыт кыргыттары уолаттар уһукулааппыт буолаата хайдах кинилэри көрүөхтээхпитий, истиэхтээхпитий? Оттон дьэ, туох диэн сүбэлиэххэ эбитэ буолла, Кинилэр эмиэ уолланыахтара дии. Ол иһин кинилэр бэйэлэрэ ону өйдүү сатыахтарын наада диэн. Кырдьык даҕаны. Олох киһи астына-астына мин барытын бу эппит информацията барытын иҥэринэ олоробун. Оннук. Онтон бу өссө туох үгэстэрдээх этэ дьиэ кэргэҥҥитигэр? Бу төрөөбүт күннэргэ бырааһынньыктарга мустаҕыт? Ыһыаҕы бииргэ ылабыт. Ыһыаҕы бииргэ ылаҕыт. Булгуччу. Булка дьабыт бииргэ. Оо. Улаттан Уонна? Уонна үлэбэ хамнас барыта бииргэ көрүллэр биһиэнэ. От үлэҕэ хамнаска туох киирэрий? Үлэҕэ хамнаска дьиэ үлэтигэр дачаҕа олоробут, онно үлэ баһаам буолла. Кэлин көмөлөһүҥ диэн. Айыҥҥы өттүгэр телевизорын онно холбообоппут биһиги. Телевизор холбообоппут. Түлүпүөннэрин ылабыт. Таххан тэбистэн оонньоон көрүлэҥ. Билиҥҥи оҕо проблемата итиннэ сытар. Тиэрэ түһүөхтэрэ, түлүпүөн көрүөхтэрэ, Тиэрэ түһүөхтэрэ, телевизор көрүөхтэрэ батта. Үксүн оннук дии. Ол иһин төһөннөн биһиги итинтэн тэйитэбит, оҕолорбутугар ордук туһаны аҕалабыт диэхэнэбит. Ол иһин төһө кыалларынан даачаҕа үлэ таҕыстаҕына, үлэ мунньулуннаҕына сиэннэрбитин ыҥыртыыбыт. Вот. Ото биһи билиҥҥи сиэннэрбитигэр сыһыаммыт холобура итинник. Телевизор холбообоппут. Телевизор холбообоппут. Сынньанныннар. Онтон били этээччилэр дьэ эбээҕэ эһээ бары буола хатаахтыы барабыт диэн эһэй буола төһө атаахтатаҕытый оҕолорго иһиннэргитин Атаахтатыан эбэһээлэрэ. Ото мин техникаҕын дьэттиһдьэбин. Квадроциклга хатаалатабын. Онон били уолаттар үөрүүнэн кэлэллэр. Үлэйдэһээри. Отто мин тоҕо эрэ худьуо курдукпун. Эбээҕэ этиэхпит дииллэр. Эбээҕэ этиэхпит. Улахаһаамын кутта. Эбээҕэ этэбит дуо диэн түлүппүөнү тыллахтарына этимэ дииллэр уонна көнө түһэллэр. Тоҕоннук гыналларын билбэппин, ол эрэн тугу эппиппин толотторорбун. Ол буолуо. Үнньэ. Кинини кыайбаппыт дии саныыллар быһыылаах. Отто үчүгэй Кимтэн эрэ халлыахтаах буоллаахтара дии. Курдук быһыылаах. Сөп. Онтон бу баҕа санааҕытын өссө биирдэ тиэхэйиҥ эрэ бу түмэммит кэпсэтиибитин хадара түмүктээн бу эдэр ыалга боллаанан эппиэтинэстээх буолуоххайын диэн эттибит, айылҕа биэринэн оҕолонон иһин диэтибит, уонна үсүһүнэн өссө туох эһи баҕа санаалааххытый, этиилээххитий? Олох көнө суолу туорааһын буолбатах, көнө суолунан барааһын буолбатах, токурдаах, бокурдаах. Онно икки буолан сүбэннэн сылдьыҥ диэн этиэм этэ. Оччоҕо күүстээх буолла. Оннук. Дмитрий Николаевич? Мин татынан атыыр кыаҕым суох син биир. Чэ мин хаамай эрэлим оҕонньорум. Биһити эфиргэ тахсыахпытынан наһаа үчүгэйдик олороҥҥун эмиэ бу эр киһи баар буолан диэн ити эппик тылларгын өссө хатылыырым буоллар. Отто дьэ эр киһитэ суох киһи кыайан олорбот олоххо. Былыргылар да оннуктар этэ. Мас, от тиэйиитэ, таһыыта барыта эр киһиннэн этэ. Отто билиҥҥи кэмҥэ кини төһө да бэлэм краны эрийдэрбит, биһиги дурда хахха гынар дьоммут эр дьоннор. Биһиэхэ эмиэ уолаттар баар буолуохтара. Ол уолаттары эмиэ иитээһин биһигиттэн эрэ тутулуктаах. Ону өйдүөхтээх. Оннук. Саамай сөп. Махтаныахпын баҕарабын да биһи көрөөччүлэрбит уна аатыттан эһиэхэ дьиэ кэргэҥҥитигэр туох баар үчүгэйи, кытаанах доруобуйаны, күүс сааскытын көрсөргүтүгэр, оҕолоргутугар сиэҥҥитигэр буоллаҕынан сүбэ-ама көмө буола сылдьаргытыгар уонна дьоллоох буолун диэн этиэхпин баҕарабын. Барта этэҥҥэ буоллун. Баҕа санааҕыт туоллун. Махтанабын биһиэхэ кэлэ сылдьыбыккытыгар. Кэрэ кистэлэҥэбит эфирэ саһалҕанан иһэр ыалдьыттарбыт олох даҕаны тохтуур ханаалара суохтар, кэлэ тураллар уонна кэпсээннэрин ыһа тураллар. Аны көрсүөххэйин биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Акулина Гаврильевна Беляева, педагог, үрдүк категориялаах дуобат тренера, судьуйа, олус элбэх Саха сирин республикатын Россия аан дойдуну баһылаабыт чемпионнары иитэн таһаарбыт тренер буолар. Оннук? Оннук. Оннук. Акулина Гаврильевна биһиэхэ то кэпсээрэ бу хайдах эн хаахмат өттүтүгэр кэлбиккиний уонна бу хайдах үлэлээн саҕалаабыккын бэйэҥ кылгас историяҕа. Мин бастаан бэйэм идэбинэн математика учууталабын. Пенсия таххыахпар дылы наар математика уруогун биэрэн таххыбытым. Онтон пенсия таххан баран ровно бу куоракка киирбиппэр дуобат двор оҕо эйгэтин дворегар дуобакка тренер наада диэбиттэригэр үөрүүннэн кэлбитим. Ол кэлбитим уже уончака сыл буолла. Онтон ылата сразу бастаан бииргэ үлэлиирбэр кэккэ дуобатчыт педагогтар кэлэн ааспыттара, биирдии иккилии сыл үлэлээбиттэрэ. Онтон 13 сылтан Айаал Владимирович Савинов, онтон 2015 сылтан Вячеслав Павлович Варламов диэн бэйэм төрөппүт оҕолорум кытта саастыы эдэр педагогтар кэлэннэр, билигин үһүөн нэммитин буламмыт үчүгэй батык үлэлии сылдьабыт, ситиһиилээхтик, таһаарыылаахтык. Онто бу дуобакка оҕону хас саастан ылан дьарыктыыр ордугуй? Оттон мин ханыырбына биэс саастан саастара ровно тоодьутумна уже бастакы же ылбыттан биэс саастартан ылар этим уонна бу оннук же традиционно биэс саастарыттан баҕалаахтары били күһүн буолла да заявлениенан ыла турабын. Отоҕо купкутугуй оҕолору та садика уһуйаан оҕолоро буоллаа дьон хайдах кинилэри ылыналлары бу им биир домокка бииргэ олорон токкуйдаан дьэ наһаа мээнэ хүүрэкэлээбэт онньуу буоллаҕа дьэ. Кэлээттэр кытта тестирование курдук задача биэрэбин. Ол задача буоллаҕына үс хаамыылаах, үс варианнаах. Ону ол вариантан үс хаамыыттан биирэ эрэ сөптөөх буолар. Ону сразу тута билэҕин. Ким сразу бастакынан таба хаампыт оҕо ол уже дьоҕурдаан билэҕин. Сорохтор буоллаҕа дьэ бастакытын сыаллар, иккиһин сыаллар, үсүһүн сыаллар. Онтум аары били ким бастакы сөптөөх эппиэти биэрбит ол үргүдьү били ситиһиилээхтик дьарыктанар эбит диэн түмүккэ кэллим. Онтон бу химпир дуобат диэн спорт көрүҥэ буолар буоллаа дии. Онно буоллаана холобур бу дуобакка хадара дьаныһан олох өсөһөн дьарыктанан киһи туомит кыайыы таһаарыан хөпту. Таһаараллар. Даже төд аҥаардарыгар кэлбит оҕолордоохпун. Холобур бастакы кып-кыра дуобатчыттарым Степана Витя төд аҥаарыгар кэлбитэ, Протопопова Айыына төд аҥаарыгар кэлбитэ. Итини кып-кыра оҕолор доскаларыгар тиийбэттэр, остуолларыгар тиийбэттэр, тобуктары туран олороороннор тогда я вот так съем дии бааттык эбили задача бердэххин онну суоттуулар. Эбээлэри дьэ таскайдылар очередынан дьыссааттан аҕалаллар. Эбээлэр, эһээлэр, ийэлэр аҕалар. Онтон бу дуобат эйгэтигэр қадара мин санаатахпынан үчүгэй логикалаах, математикаҕа тугу эрэ талааннаах оҕолор барсаллара буолуо дии саныыбын. Ол сыыһабын дуу, хайдах эбитэ дуу, дьигинэ? Бу кыратык ол дуобат хаамыытын билэр оҕолор били задача оттаатахтан хайда эрэ ол задача оттууларыттан интириэстэр үрдээтэр үрдээн иһэр, онтон били дьарыкка кэлиннэр бастаан аҕыйах задачаны оттуулар, онтон били тэтимнэри үрдээтэр элбэтэн элбэтэн Дьэ, аны бэйэ-бэйэлэрин кытта куоталаһаллар. Оннук сылдьаарыннар били уонна быыһыгар биһи наһаа элбэх күрэхтэһиини ыытар. Биир да өрөбүлү көтүппэккэ били куоракка республикаҕа күрэхтэһии буолбат күнэ түбэстэ даҕаны булгуччу хайаан да туора диэн туох күрэх ыытабыт. Дьэ, онно дьэ кэлэн кыттан бастакы медалларын ылан баран аны хаһан итинник күрэх буолар диэн кэтэс да кэтэс буолаллар өрөбүллэрин. Онтон Акалина Гаврильевна бу миэхэ бу эфир хаҕалана наһаа элбэх список ыппытын дии. Бу оҕо буолааны бу өттүтүөр кыайыылаах бу оҕону мин барыларын хуоттаан ааҕа сатаатым. Ол тээн төһө элбэх буоланы бу чемпионнары иитэн таһаардыҥ уонна туох кистэлэҥнээххиний? Ото кистэлэҥим дьин бастаан ылан били бастааҥҥыттан кэлээттэр кытта били оҕону дьин мотивация диэбит курдук да. Дьэ бэйэм туохпун сөпкө таба тайаммыппын дии санаатым. Аха, тоҕо диэтэххэ киһи барыта чөмпүйүөн буолбат. Сорох били били холобур үлэҕэр маассабыһа эмиэ көрдүү буоллахта элбэх оҕону хабыахтааххын диэн. Холобур бу билигин Үһүөн буоламмыт 180 оҕону дьарыктыы сылдьабыт. Ол ол оҕо барыта естественно чемпион буолбат буолахтара дии. Онтон бу дуобак дуобак дьарыгар сылдьан холобур өйдөбүнньүк оҕо сааһыгар сылдьан дуобатынан дьарыктаммытын туоһулуур туох эрэ бэйэтигэр хаалыахтаах диэммин мин бастакы же сылбыттан маннык бэйэм тугум курдук айымньым дьиэ курдук буолан таххарда сылын аайы сылга иккитэ түмүктүүр туох ыытабын күрэх Ол онно холобур төрөппүттэри кытта үлэ онно күүскэ барар. Төрөппүттэри кытта сатаан үлэлиир буоллаххына ол үлэни кыайаҕын диye. Холобур холобур аҕыһынчык оҕо баар буоллаҕына алтыончука да биһи кыттабыт дииллэр. Ол оҕолорго биир да оҕону умнубакка барыларыгар медаль, кубок, грамота, диплом аныыгын. Дьэ ол онтулартан үөрэллэр аҕай. Холобур, хас сыл дьаллар да оччо кубоктана булахта. Холобур, даже ыһылга иккитэ ылар булахтар дьэ. Өссө ону таһынан өссө ол күннээҕи күрэхтэригэр кыайдахтар үһүс туохтара кэлэр диэбит. Ото кэнники өссө били номинациялар аныылбабыт. Ол түмүгэр буллаҕа ол күрэхтиһиигэ даже биир-икки кубоктамматтар биэстии кубоктаналлар дии. Акулина Гаврильевна эйин кытта билиэн кылгас реклама кэнниттэн өссө кэпсэтэн салгыахпыт. Наһаа элбэх ыйытыылаах буоллум. Бу эйин кытта кэпсэтэ олорон күндү көрөөччүлэр биһитин кытта буолун кылгас реклама. Эһигитин кытта кэрэ кистэлэҥэ. Уонна бу кэпсэтэ олороммун ата элбэх оҕолоох ийэлэр кэлэ сылдьыбыттарынан хирдэтэммин ата санатыахпын баҕарам көрөөччүлэрим. Бу сотору ийэ күнэ буолаары турар, эбээлэргитин ийэлэргитин эҕэрдэлииргэ то бэлэм сылдьыҥ диэн эрдэттэн сэрэтэбин. Уонна бу Ыалдьыппыт Александр Гаврильевны кытта биһиэхэ салгыы кэпсэтэн иһэбит. Бу чемпионнар тустарынан кэпсэттибит, оҕолору көрөммүт, бу хайдах буолаанын сыһыстар эбит дуомакка суох диэн быһаарыстыбыт дии. Онтон бу бэйэн тускунан кыратык кэпсэрэн, эмиэ ийэ буолуохтааххын дьиэ кэргэниҥ туһунан. Мин Мин үс уол оҕолоохпун, олорум уже бэйэлэрэ ыаллар. Ото аҕабыт күн сириттэ барбыта уже ыраатта. Уолаттарым үһүөн уже ыаллар, үстүү, иккилии оҕолоохтор. Инньэ уонна уже сиэттэр бардылар, холбоон илбээн уже тоҕус сиэннэнним. Тыый, эҕэрдэлиибин. Үчүгэй. Онтон бу оҕолоргун иһэннэргин эмиэ то спорт эргэтигэр дуомҥакка сыһыараҕын дуу, төһө оонньуулларый? Ото уолаттарбын били бэйэм наар дуобаттыыр эрдэхпинэ дуобаттыыбын да саахматтыыбын да онно иккинэригэр үөрэппитим. Тука хайалары да маннык спорт эйгэтинэн барбатылар, а так оонньуурун оонньууллар диэби курдук оскуолаҕа дьон миэстэлэһэллэр этэ. Олус үчүгэй дьэ Онтон сиэннэр хайдах ылыналларый? Сиэннэр аһа билин кыралар, олор күүлэйдии кэллэхтэринэ мин саахматтыбын, ким мин дуобаттыбын диэн дьэ ол саахма быдьайыта, дуоба быдьайыта. Наһаа үчүгэй дьэ. Онтон бу Кистэлэҥ син биир суох диэтин да, син биир бу оҕо ис туругуттан, отто көрүүтүттэн, кини баҕатыттан көрөнгүн сайыннарар буоллаҕын дибэт да. Ону то бу билиҥҥи оҕолор куруук этэллэр дии, наһаа элбэх ютубка, наһаа телефоҥҥа иилистэн баран олороллор. Ону то бу холобур дьарыктанан бүтэн баран эмиэ баран хаалыахтарын сөп дуу, ону бу төрөппүттэргэ учуутал быһыытынан, тренер быһыытынан эн тугу сүбэлиэҥ этэй? Бу остуол оонньуулара диэн дьиҥинэн наһаа үчүгэй көрүҥ. Вот именно ол онтон оҕолорум босхолоорулар, билиҥҥи төрөппүттэр наһаа сайдыылаахтар. Ол иһин бу дуоба дэргитигэр оҕолорун сылын аайы аҕалаллар. Уонна били миэстэ тиийбэккэ ол бадьыап. Оҕо баҕата били резервэҕэ хаалан хаалаллар. Хаалаллар дии. Наһаа хомолтолоох эбит. Ол эрдэттэн ким биир киһи турунуохтаах, көрүөхтээх эбит диэн. Александр Гаврильевна эйиэхэ улахан Акулина Гаврильевна бырастыгын улахан эйиэхэ махтал, өссө ийэлэр күннэрэ кэлэн иһэнэн эҕэрдэлиибин. Дьиэ кэргэҥҥэр туох баар үчүгэй отто тус бэйэҕэр өссө махтанар талааннаах үөрэнээччилэри, ситиһиини, кыайыыны уонна доруобай, дьоллоох буол диэхпин баҕарабын. Махтал. Онтон интернет эйгэтэ билигин кырдьык хайдыбыта кистэлэҥ буолбатах. Биһи интернет нөҥө элбэҕи көрөбүт, үөрэнэбит даҕаны, саҥа дьоннору кытта билсэбит, иэйии булабыт, иистэнэргэ даҕаны туохха барытыгар үөрэнэбит. Онуоха бу интернети киһи көрө сылдьан былаанан олус талааннаах дьоннору көрөн киһи астынар, үөрэр, долгуйар. Уонна бу ырыа эйгэтэ биһитини куруук олус илдьэ сылдьар уонна буоллаана үксэ бу ийэлэр наһаа сайдыылаах буолаллар. Ийэлэр наһаа сайдыылаахтар. Онтон бу биир наһаа долгуйабын эмиэ биир ыалдьыппын ыҥырыахпын баҕарабын. Алена Дегтярева биһиги ыалдьыппыт ийэ, ырыаһыт, ону тэҥэ кини Саха Илиҥҥи соҕуруу федеральный университет преподавателэ буолар. Алена дорообо. Сарсадан. Алена мин буотта кистээбэккэ эттэххэ буоллаҕынан эн ыллыыргын өссө студентный сылдьарбыттан истэр этим. Наһаа астынар этим уонна то буланан кыыспыт олох кыһалҕата суох тахсан дьэ улахан баҕайы ити болуоссаттарга тахсан ыллааччы рэп да ыллаан биэрэр этэ олус биллиилээхтик уонна бу ырыа туһунан эйгэтигэрэн хайдах баар буолбуккун кэпсээрэ Олох биһи дьиэ кэргэммит уопсайынан ийэм даҕаны аҕам даҕаны наар ырыа эйгэтигэр биир буккулаах дьаллар диэххэ сөп этэ. Ону курдук ийэм бастаан үҥкүүһүт этэ. Гынан баран университетка студенныы сылдьан эҥин уже наар ыллаан тахар этэ. Аҕам буллаҕына олох музыкант, хас да группаҕа оонньоон, Уус Алдантан Уус Алдаҥҥа бастаан олоро сылдьан группалаах этилэр, онтон Чурапчыга көһөн баран эмиэ группалаах этилэр диэбит курдук Иван Дегтярев диэн. Уонна оттон син биир кыра эрдэхпиттэн наар-наар музыка олох выходной айы диэбит курдук сарсыардаттан тыаһыыр этэ. Ол иһин санаабар бары үһүө бигэ төрөт үһүөбүт. Ол иһин бары син биир ырыаны сөбүлүүбүт. Бары ким эрэ гитаранан оонньуур, ким эрэ ыллыыр диэбит курдук ким эрэ музыкальное образованиелаах оннук. Онтон бу эн орус олус элбэх стиллэри көрүҥнэри ыллаан ардыы боллаан дии. Билиҥҥи кэмҥэ боллаанан эн рэперы бодах боллаан. Ох, ох, рэп диэн билигин ханнык ырыалары ордук сэҥээрэҥҥин, астынаҥҥын ыллыыгыный? Мин дигнэ зарубежный ырыалары наһаа сөбүлүүбүн. Бэйэм омук тыллары. Омук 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 ырыаларын. Гынан баран бу бүтэһик сылларга Дохсун диэн тыыннаах бөлөх баар. Ол онно кинилэри кытта ыллыыбын. Иҥин араһынай били ыһыахтарга, олоҥхо ыһыаҕыгар, кэнсиэрдэргэ иҥин кинилэри кытта тахаммыт үчүгэй баайтык ыллаан дуоһуйан кэлэн турардаахпыт. Уонна атак соҕотох буоллаҕына били сыбаайбаларга иҥин ыҥырааччылар. Уонна онно как раз таки ол зарубежный ырыалар истиэхтэрин баҕарар буолааччылар, заказтааччылар сороҕор даже ханнык ырыаны ырыатын ордороллор. Аха, толоттороллор. Сөп. Алена буоллаана мин билэрбинэн оттоен преподавателлигин. Аха, уонна бу олус тохтехаһаби эн бу наһаа нарын намчы кыз уонна буоллаҕынан бу көмүс таастары эйгэтигэр баар эбиккин дии. Үлэҥ туһунан кылгастык кэпсээрэ. Мин кафедра технологии обработки драгоценных камней и металлов диэҥҥэ преподавателлиибин. Уже быйыл 13 сылым барда, онно преподавателлаабытым. Ото бастаан туран, конечно, ассистент курдук киирдэҕим дии. Онтон ол по прошествии времени диэбит курдук улаатан диэбит курдук старший преподаватель оттон онон тохтооботум буолуо диэн эрэнэбин. Онтон бу эн булана айар үлэ уонна бу биир үлэҕин кытта хайдах барытын ситиһэҕиний? Миэхэ аллахай улахан көмөнү вообще ити ырыы эйгэтэ миэхэ алдьахайдаах элбэх энергия биэрэр, күүс биэрэр кырдьык эттэххэ. Уонна преподаватель диэн эмиэ бэйэтэ туох буоллаҕа дии Эмиэ отдельно сцена курдук буоллаҕа дии. Хин биир тураҥҥын кэпсиигин, хайыыгын да бэлэмнэнэҕин иҥин. Ол иһин оччо атын-атын туох дии санаабаппын. Тус-туспа эйгэ диэн курдук араарбаппын. Наһаа күүскэ араарбаппын. Конечно, били кумааҕыта элбэх бюрократията преподаватель туһугар. Но быдан, конечно, творчествоҕа. Алена, бу бэйэҥ ийэ буоларгын, ийэлэр күннэрэ кэлэн иһэрин өссө эҕэрдэлиибин эйигин. Махтал айыын эмиэ. Бу махтал. Бу оҕону иитиигэ, тон эмиэ оҕолоргун эмиэ музыкаҕа сыһыара сатыыгын дуу, бэйэлэр эмиэ ити эйгэҕэ хайдах эрэ сыһыаннара то баар дуу? Олох суох. Хайдах да сыһыара сатаабытым иһин олох онук буотахтар. Уолум билигин 12 туолаары сылдьар. Уже бэһис класс. Олох ырыаҕа иҥин олох тардыспат да хайаабат даҕаны. Хайдаах математик иҥин, спорт иҥин хайаабат. Ох, наһаа спорт билэбэт. Именно математика, вот именно ник туга технический соҕус склад ума диэххэ. Кыыһым була кырча, биэстээх, эһиил оскуолаҕа барыахтаах, алтатын туолаары сылдьар. Ото кини хата кыратык катын хин биир кыыс кыс кыыс буолан артистыр, артистыр хайыр ылааччыҥын. Алена, ото бу ырыаһыт киһини ыҥыран хайаан даҕаны ыллатыахтаах буолла. Дьэ биһиэхэ баһаалыстык кылгастык отто ыллатан ыллаан көрөҕүн. Ой, Аллах, с удовольствием. I keep on falling in with you. Sometimes I love you, sometimes you makes me blue. Sometimes I feel good, at times I feel used. Loving you, darling, makes me so confused. I keep on falling in and out of love with you. I never love someone way that I love you. Oh, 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 I'll never feel this way. How do you give me so much pleasure? Cause me so much pain. Just when I think I've taken more than what it I stop falling back in love with you. I keep on falling in and out of love with you. I'll never love someone way that I love you. Oh, baby, I'm, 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 I'm falling. I'm, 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 I'm falling. Fall. Махтал. Наһаа үчүгэй истиҥ ырыаны истэн бу кыдьык былаанан эн куолаһыҥ талаанын таһымын көрдөрөр ырыа дьиһаныыбын олус күүстээх киһи сүрүн кутун барытын илигиритэр аһаан махтаныам Ота биһи бары ырыата хуох кыдьык олох суох буоллаҕа. Киһини буоллаанан кыдьык иэйэр, куойар, уонна ото эрчимнээн да биэрэр. Онон буоллаанан эн бу ырыа эйгэтигэр Эйигин хайаан даҕаны дьон бары истиэхтээх дии саныыбын. Дьоҥҥо буоллаҕынан бу маннык үөрүүнү, көтүүнү бэлэхтии тур диэхпин баҕарабын. Уонна оттон махтанабын бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһитини кытта буолбуккутунан махтанабын. Биһи куруук Инстаграмҥа булуоххутун сөп. Кэрэ кистэлэҥэ город женщин диэн профильбытыгар сонуннарбыт куруук тахса тураллар. Уонна Ютубка хатыланнары барытын куоттарбакка көрүҥ. Махтал, көрсөххө диэри.